Salimos ahí. Ah, vale. Venga, vamos. Es verdad, que es verdad. Unos cates, Ah, no, por aquí. Aquí hay un pollete. Niño. Pollete. Ya perdí la llave. Está en el bolso, cariño. Lo más raro del mundo, lo vi. Tendrá no la ría. No sé lo que ha pasado. Vamos, tiene que Mira estar la en la caja de la casa. cocina. Tiene que estar en la casa porque yo abrí la puerta de mi casa. Y yo nunca tengo costumbre de dejarla. Tú no ves si la he dejado unas pocas de veces. Que ha venido el vecino de frente, Por Pepe, eso la no tenéis llave. que tener mucho cuidado con la llave. Pero yo abrí la llave y como era muy tarde, pues mira, lo que pasa que teníamos la cita a las 7 En la tarde. de la tarde. Y con lo que oscurece y eso, Ahora digo, sí. cuando llegue Macarena a su casa y lo que hice por la mañana que le hice una tortilla, digo, y subió y lo que quería irse ligera, ¿sabes? Porque Que no el coche bajaba. te lo Y quita. eso, abrí ligera, mira, pero como no se me puso la llave. Por lo habrás puesto encima de algo. A ver si No se la ha puesto. Ella dice que no ha mirado y que no la hizo, pero digo, tiene que estar en algún sitio. Es que yo bajé. Es que yo tenía el aceite puesto. Iba a saber que decir una cosa. Cogí la llave y esta no era la de los. Menos mal.
cortocircuito, ¿eh?